Assise près de sa grand-mère, Nandala observait la foule. Kenna, vêtu d'un boubou bleu vif, se tenait près du grand manguier, entouré d'un groupe de jeunes hommes qui riaient à ses blagues. Il semblait briller sous le soleil, comme s'il était le roi non couronné de Mbeng. Nandala sentit son cœur battre plus vite. Elle avait longtemps rêvé de ce moment, celui où elle oserait lui dire ce qu'elle ressentait. Mais jusqu'à ce jour, elle avait toujours trouvé une excuse pour repousser cette confession. Cependant, ce soir-là, quelque chose en elle changea. Peut-être était-ce la voix douce mais insistante de son amie Mabel, qui chuchotait à son oreille. « Nandala, c'est ton moment. Regarde-le. Kenna est là, juste devant toi. Et si une autre fille lui avouait son amour avant toi ? Ou peut-être était-ce le vent, qui semblait murmurer dans les feuilles du manguier, « Courage, Nandala. » Quoi qu'il en soit, elle décida que le moment était venu. Avant d'aller trouver Kenna, Nandala s'éclipsa discrètement. Elle se rendit près de la rivière où elle se regarda dans l'eau. Son reflet la rassura à moitié. Elle ajusta son pagne, se recoiffa, et, dans un geste instinctif, cueillit une fleur rouge qu'elle glissa dans ses cheveux. Elle retourna sur la place, son cœur battant comme un tambour de cérémonie. Chaque pas semblait la rapprocher de l'inévitable. Elle répéta dans sa tête les mots qu'elle dirait à Kenna, mais plus elle avançait, plus il lui semblait ridicule. « Kenna, je t'aime. » Non, trop direct. « Kenna, tu es important pour moi. » Non, trop faible. « Kenna, j'aimerais qu'on parle. » Trop vague. Malgré ses doutes, elle continua d'avancer. Elle était maintenant à quelques pas de lui. Si vous êtes nouveau sur cette chaîne, nous vous souhaitons la bienvenue. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification et de vous abonner à la chaîne pour ne rien rater de nos prochaines. Dans un coin reculé mais vibrant du continent africain se trouvait le village de Mbeng, un lieu où la terre rouge semblait raconter des histoires à chaque pas, où les collines verdoyantes entouraient les habitants comme une mère protectrice, et où le soleil déclinait chaque soir avec la lenteur d'un conteur qui refuse de conclure trop vite. Ici, la vie était simple, mais pleine d'animation. Les rires des enfants rivalisaient avec les chants des oiseaux, tandis que les adultes, entre deux travaux au champ ou au marché, trouvaient toujours une raison de danser, chanter ou débattre avec une passion qui ne s'éteignait jamais. Mbeng était ce genre d'endroit où tout le monde connaissait tout le monde, où chaque habitant était une page d'un livre que le village entier lisait ensemble. Et au milieu de ce tableau, se trouvait une jeune fille qui semblait sortie d'un rêve, Nandala. Nandala n'était pas seulement belle. Non, sa beauté allait au-delà de son teint éclatant comme une mangue bien mûre, ou de ses yeux aussi profonds que la rivière